Indaba ezothusayo ngeGqeberha. Inani eliphezulu lodusha olusekelezelwe kwisini lenza ukuba kuxilwe ngakumbi kumaziko ajongana namaxhoba. Amaziko afana neThuthuzela nelizinze kwisibhedlele iDoranginza anikeza ithemba. I'm happy with the center that it's operational, the Thuthuzela Center. What we've raised with them, one is that it is not disability friendly. So if you're in a wheelchair, you can't be able to access the center, and we've requested that they need to improve on that. Usekela Mphathiswa ukungqinile ukuba kuninzi ekumele kwenziwe. The cameras which are there are concentrated in one area and they are not able to service the other area where there is high crime rate. Oku kuthetha ukuba nomasipala kumele sebenzile unexanduva lokukhusela abahlali. We need all the assistance that we can get to ensure that the scourge of gender-based violence is addressed in the communities. We appreciate the initiatives that is done by the centre. All that we want to do is to give it our utmost support. Ingxelo yamapolisa ephume kule nyanga iphelileyo iveza ukuba aphantse angamawaka 10 amanina athe adlwengulwa ukusukela ngoJulayi ukuyokutsho kuSeptemba kulonyaka. Oku kuthetha ukuba kukho imfuneko emandla yamaziko ajongana namaxhoba. Kwiindaba zeSABC ndingoAnna Nqonji eGqeberha.